Атӑлҫи театрӗсем ҫак ятпа театр ҫулталӑкӗнче мӗнпур регионта, вӑл шутра Чӑваш Енре те, ятарлӑ проект пурнӑҫланать. Пур тӑрӑхра та ҫамрӑк артистсем лартнӑ чи лайӑх икӗ спектакле суйласа илнӗ ӗнтӗ. Халӗ кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ӗҫсене телевизорпа та, интернет тетелӗнче те хаклама пултараҫҫӗ. Атӑлҫи театрӗсем конкурсӑн регион шайӗнчи тапхӑрне хутшӑнас текенсем чылайӑн пулнӑ. Шкулта вӗренекенсене илер. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне ачасемпе ҫамрӑксем 35 спектакль тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттаракан «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» спектакльпе ҫӗнсе илме пултарнӑ. Сцена ӑсталӑхӑн студийӗ лицейра 8 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Миҫе спектакль лартман пуль вӗсем ҫак ҫулсенче. Пӗрре мар, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Хальхи ҫӗнтерӳ чи пысӑкки. Ноябре. Ты должен сделать последний шаг. Студентсен йышӗнче регион тапхӑрӗнче мала тухассишӗн ултӑ спектакль тупӑшнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсен театрӗ «Абрикос сачӗ» спектакльпе мала тухма пултарнӑ. Суйласа илнӗ ӗҫсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче те, проекта ирттерекен сайтра та кашниех хаклама пултарать. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗсем вара чӳк уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Приготовим апельсиновый сок. Какой сок? А еще включим музыку. Какой сок, папа?